Joj, gdje je taj zid? A evo ga, to je taj zid, znači, njega treba popraviti. Joj, vidi ovo, to sve potpadalo. Pa taj zid najbolje... Neko tražio. Srušiti. I ponovno napraviti, ali nema vremena za to. Ništa, nije poliško u Njemačkoj, tu štek dodat ljude. Ma ništa, treba njega srediti. Toliko da kad dođu, mogu doći oni iz Mađarske ronioci, to du... Vazduh. Hvatač. A joj, ja nemam. A ništa, spojko poslije. Kaca za narinar. Hvala. A šta si ti naručila? Ja sam sada naručila kavu. Čaj za tebe. Pozdravio te moj burazer Denis. O, jel da? A čim se sad bavi? Igrama za sreću. Ja. U njega možeš kolebe nabaviš za 2 kune. Kako kola? Luksuzna. Jel tako, šefe? Tako je, Miki. Vidio, cijene goriva opet poskupljuju za puni 20 lipa. Šta mene briga? Evo ja točim za 100 kuna. Jel se čuje ovo? Dobro večer, ja ću vam večeras otpjevati jednu pjesmu po imenu Jack i Johnny. Popilo se noćas mama, još jedna zora iznad grada, telefon meni stalno zvoni, ali je ona zovu Jack i Johnny. Popilo se noćas mama, još jedna zora iznad grada, telefon meni stalno zvoni.